علينا من بركاته وعلومه ونفحاته بالدين الدنيا والآخرة وإلى حضرة النبي الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي فقه في الدين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. La haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Alhamdulillah, syukur kepada Allah Subhanahu wa taala pada ini malam kembali kita diberikan terus oleh Allah Subhanahu wa taala nikmat umur, nikmat sehat, diberikan hidayah taufik, diberikan kekuatan anggota badan kita sehingga kita bisa kembali melaksanakan apa yang diwajibkan kepada kita, yaitu sembahyang maghrib, beserta kita mengamalkan sunnah Nabi SAW, yaitu sembahyang maghribnya dengan berjamaah. Kemudian kita teruskan dengan menunggu waktu isya, kita adakan majelis ilmu, majelis ta'lim, raudhah min riyadil jannah. Mudah-mudahan apa yang kita laksanakan ini diterima oleh Allah Subhanahu wa taala dan menjadi asbab kita dirahmati oleh Allah, disayangi oleh Allah Subhanahu wa taala, dan hajat-hajat kita dikabulkan Allah taala, selamat barataan dunia sampai akhirat. Amin. Amin amin ya rabbal alamin. Hadirin jamaah salat maghrib yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, pada malam hari ini kita masih menyambung pelajaran kita, yaitu cabang iman yang ke-44, masih masalah ghibah. Ghibah ini memang panjang pembicaraannya karena ini adalah penyakit yang hampir-hampir semua orang pasti ada bisi, dari orang atasannya, ulamanya kah, pejabatnya kah, rakyatnya kah, nang katujuh pengajian, apalagi nang kada bisa pengajian makin nyai, nang kita nang biasa pengajian, nang tahu gibah tuh kada boleh, itu pun kadang-kadang bisa aja kita nang tak umpat juga tuh, karena mungkin tak kawan-kawan lawan orang nang katujuh menyembati orang, akhirnya kita paling kada kita tuh maihihakan, ya ini bisa bujur aja. Nah itu kan sama ham juga sudah pian berjualan misalnya di warung ya Allah, minuman sambil pian ini kan bisa menyembati orang, cuma nang menukari barang pian nang sambil makan untok, sambil makan roti pisang, nang ini bepandirannya berdua si anu wah ini aja bilang anu benar ini aja bilang sugih benar aja per semalam aja kan bisa dagang nu lalu saku betuyul tuh lejar jenang berdua bewarung nih, tahu lacil habarnya lacil aja nukar rokok pulang sih dia ya kah aja kita iya kah tuh kan ya sudah, atau kita berdiam aja sambil menghitungi duit, sambil mendengarkan, iya juga tuh sama aja juga. Jadi kita paling kada amun kada karena penyakitnya juga karena dabunya barang. Artinya penyakit ghibah ini penyakit amatul balwa sudah kada kawa kada. Kalau di zaman Nabi dahulu, nang minggu tadi tuh, bila ada orang nang menyambati orang tuh langsung keciuman baunya itu semalam tuh lah. Napa nih bau napa nih para sahabat nih? Ya Rasulullah, bau banget bau apa nih? Oh Nabi kita tuh orang sebelah sana tuh nah, orang-orang munafik menyambati orang Islam sehingga baunya sampai keciuman lawan kita. Wah ini kan bau lagi sudah, karena muntung kita badataan iya juga. Nah jadi tipe-tipe jolo nang gospot, apalagi kemudian nang ada nang artis-artis tuh, nah ya tadi nang kada tahu kada kenal lawan kita gen kita bilang kayak nang katuju juga menyembati misalnya amunnya pina bagus memuji, padahal kita bakal warga Jakarta nya dapat duit kita kada diberi orang duit juahan, cuma ya tadi penyakit ini sudah penyakit
atasan sampai ke bawahan. Oleh karena itu ulama-ulama kita panjang lebar mengisahkan tentang artinya kada bagusnya ghibah itu. Ini diantaranya pulang sambungannya. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam iyyakum wal ghibata fa innal ghibata ashaddu minaz zina. Fa innar rajula qad yazni wa yatubu fa yatubullahu subhanahu wa ta'ala wa inna sahibal ghibati la yughfaru lahu hatta yaghfir lahu sahibuhu. Ujar Rasulullah, hindari olehmu berbuat ghibah, jangan menyembati orang, karena ghibah itu lebih berat daripada zina. Berhubungan lawan lain pada bini seorang, zina ngarannya, atau belum nikah lagi zina Tuhan. Ini bila sudah aku terima menikahi Siti Salamah binti Haji Ghaffar seperangkat alat mandulang tunai sah aja. Nah itu baru kita mulai itu boleh sudah hendak napakah apa kada zina itu halal ngarannya. Tapi nang sebelum itu tuh ya ada juga orang tuh biarnya kena aku bertanggung jawab pahidi ngaja ayo aja nah nikahi ulun lah aja aja lalu makan sari gading sari gala segala nang rapat napa kah dimakan nih sebelum mulai tadi sebelum nang kabil tuh tadi nih. Nah itu tuh berzina ngarannya tuh sudah. Nah berdosa genal zina tuh. Tapi ujian Nabi kita, hindari olehmu berbuat ghibah, karena ghibah itu lebih berat daripada zina. Dosanya orang menggibah itu ujian Nabi alahan pada orang berzina. Mungkin itu geroli bagus berzina juga aja. Nah salah paham ngarannya. Artinya nih orang berzina itu nyata sudah berat siksanya sudah nih. Nah cuma kita nih supaya jangan sampai bahasa sambatan, jangan sampai menggibah orang. Jadi jangan Nabi hati-hati itu berat, tahulah di mana beratnya ini. Coba, karena bahwasanya seseorang yang berbuat zina kemudian ia bertaubat, maka Allah Subhanahu wa ta'ala terima taubatnya. Amun orang nang berzina itulah bujur-bujurnya bertaubat sudah sudah kada payu lagi sudah. Ada lagi nah hendak batis bilang kayak batis kucing sudah. Halo, misalnya garing, ya Allah, ampuni dosa ulun, ya Allah, ulun terpaksa semalam, ya Allah. Dasar bujurnya bertaubat minta ampun wan Allah Subhanahu wa ta'ala nih. Orang nang bazina nang pelacor tadi nih, WTS jurang. Ya, atau nang lakian nang ketujuh bazina juga nih, bujur-bujurnya minta ampun wan Allah Subhanahu wa ta'ala, dasar bujur menyesal. Kada lagi itu pang saudaranya. Itu bisa diampuni Tuhan gini. Nya dasar bujur-bujur kan. Tuhan itu apa? Innallaha ghafurur rahim, maha pemaaf, maha penyayang. Amun dasar bujur-bujur nang mengaku salah, dasar bujur minta ampun, Tuhan maha pengampun. Ya. Nah, lalu sedangkan orang yang berbuat ghibah ini nang jadi jar Nabi itu alahan pada orang berzina. Orang nang berzina amunnya tak salah, dasar salah pang itulah lalunya bujur-bujur bertaubat, bisa saja diampuni Allah Ta'ala karenanya salahnya lawan Tuhan itu. Jangan berzina, la taqrabu zina, jangan berparak lawan zina aja Nabi. Ya Tuhan nih sekalinya iya juga bukan berparak lagi jadi bosnya sidin, jadi germunya sekalinya menyewakan rumahnya, menyiapkan silahkan. Nah hendak nang umur 17, 20 silahkan ada barangnya menyiapkan sekalinya. Nah ini genal dosanya. Tapi salahnya itu lawan Tuhan inya. Salahnya lawan Allah Subhanahu wa ta'ala. Sedangkan orang yang berbuat ghibah tidak mengampuni oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, sehingga mengampuni oleh orang yang ia ghibah itu. Nah ini ngalihnya taubatnya orang ghibah nih malah kita nih kan. Ngalihnya tuh pian rupanya nah orang yang kita sambati ini Masya Allah burangnya para juan. Aku sampai ke akhiratnya berarti aku kada kumaapi sidin tuh aja.
orangnya pindah ke Samarinda wah ini sudah nang katuju kita sambati itu pindah rumah sidin sudah, maka kita katuju menyambati sidin tadi misalnya sakanya sin tersinggung akhirnya rumah dijual jar kada bahabar-habar lawan RT kada bahabar lawan ketua masjid lawan langgar kada bahabar hilang orangnya sudah. Lalu kita tadi nih sembahyang tahajud beristighfar macam-macam, nah tapi kita kada minta ampun lawan orang yang kita sambati tadi itu. Allah Subhanahu wa taala maampunilah. Allah Subhanahu wa taala tidak mengampuni orang nang berbuat gibah tadi sehingga nang gibah nang digibahinya itu nang disambatinya itu aja kada apa-apa lagi Pak aja Bu ulun halalakan aja sudah hingga kada apa-apa ayo jam dasarnya aja ngaran kita nih manusia tasambat muntung kada betulang segalanya lidah ini aja ulun gin bisa joma nyambati pian barilaan aja kita pula alhamdulillah aja kita nah minta ampun jadi lawan Allah Subhanahu wa taala langsung diampuni Tuhan. Nah ngalihnya ini jadi ganal pada bezinah tadi itu zina ini salahnya lawan Tuhan capat haji Tuhan maampuni amun dasar bujur-bujur inya bertaubat tapi kayak apa aja kita bujur-bujurnya bertaubat daripada gibah ya Tuhan ke situ dulu nah jangan lawan aku tuh padahal tuh cari orangnya dulu nah ini makanya ya lah yang semalam-semalam tah kenapa ya kita nih mun sudah tahu bahwasanya kawan nih penyambatan ya Allah kita sudah aja kita maklumi aja sudahnya sudah kayak itunya jangankan pian gurunya aja disambatinya jangankan pian Pak ini disambatinya tuh nah bintuhannya bilang inya nah berarti orang nang ini dasar tabiat orang tuh dasar mulai dari dahulu menyambati orang. Nah ini amun kita kada maapi masuk neraka sidin tuh kasihan bana ibadah sidin tuh kina hakun lah pian melihat kawan nang katuju menyambati kita ini nah dibenam Tuhan dalam neraka inya katuju bapak orang mengawah aja kada suah nah, panas nah ya pas berjalan tajak puting rokok langsung latup batis anjir kita ya Allah katuju menyambati orang tapi lawan api kada tahan tapi mungkin kita kada maapi sidin tadi itu kasihan ayo dah sebagaimana ya, ujian Nabi kita hendaklah hikam seperti Abu Damdam kayak apa ya Rasul Abu Damdam tuh inya bila anak guring jan Nabi nya duduk setumat ya Allah siapa aja namanya nyambati ulun hari ini siapa aja nang menzalim ulun ampuni ulun maafi sudah. Nah itu nang paling bagus kita tuh jangan sampai kita modal kisah nang kayak anu tuh kada korela akan tuh Bang sampai ke hari kiamat aja. Nah pas hari kiamat desa bujur juga kawan kita mau neraka baji tolong baji ya mampus lo aja kita nang masuk neraka ini kan ada orang lainan kawan dilanggar juga sekalinya nah aja kita ini sekalinya nah kalau cuma nyembeti orang tadi nih purun lah kita melihat inya masuk neraka. Nah itu jar ulama kita karena Tuhan penyayang mun kawa kita tuh penyayang juga. Nah cuma jangan juga mentang-mentang orang nang maapi terus disambati terus ya jadi maapinya juga aja sambati hajinya kenapa juga aja ini bungul ngarannya mentang-mentang orang berdiam ya Allah dijajak terus tapi pian mun kita nih lah bulah napa aja tuh lah bila gawian manusia nih menzalim kita jangan membalas pasti ada yang membalasakan amun kita nih kada membalas pasti ada yang membalasakan hadangi aja ada tuh kena sidin kanan apakah kenapa ya karena ujar Tuhan apa wa may ya'mal misqala dzarratin khairan yarah wa may ya'mal misqala dzarratin syarran yarah. Siapa wa may ya'mal misqal siapa saja yang beramal sebiji walaupun seberat zarah pastinya melihat hasil perbuatannya itu melihatnya kadang-kadang sebelum kita mati melihat sudah tujuh mana menyembati orang contoh inilah kita nih melihat orang sembahyang nih bila kita tuntung assalamualaikum warahmatullah assalamualaikum warahmatullah melihat kawan berdiri masbuk tarus ngintejar melihat orang nih pas sembahyang isya pulang assalamualaikum warahmatullah assalamualaikum masya Allah masbuk tar isya maghrib iya juga inya tuh. Nah kita nih menyambati orang mungkin kita kada tahu orang tuh jadi masbuk mungkin bininya membawa nyuruh ke pasar tadi itu
mungkin apakah ya tetapasan kah belum kahare sana aja cek kok ya babet tetapas talambat kah saking anak berjamaahnya nih masbuk pulang. Jadi kita nang kada tahun ini assalamualaikum warahmatullah iya pulang masbuk tarus itu jar namanya nyembeti nih atau melihat orang sembahyang di higa kita nih usalli ya. Jadi kita ini waswis ya. Tahi itu bang sudah orang parak salam sudah sidim at-tahiyat. Jadi kenapa ya tahi di higiana ini nih kan menyembati juga nih kita alhamdulillah kada beisi nang waswis tadi nih. Nah bila kita tuh lah menyembati orang nang kayak itu tuh biar kita tuh kena sebelum kadang-kadang belum lagi kita tuha betamuan tuh kena ada kami dulu ketujuh bilang mas buk sidin tadi jadi contoh kita dengar biasa tuh lah lalu ada orang mas buk tarus ini ya ninja kayak apa sembahyangnya ta'alam bet tarus kada lawas pian namanya mbati itu mas buk tarus juga sekalinya jadi nang mas buk tarus nang ini nih apa ngarannya sudah ampih saya sih mungkin kesibukan apakah nya kayak itu bila kita nilah maipakan orang membuka aib orang nih sebelum kita mati menamui nang kita sambati itu kita terasa itu juga jadi kita nang jadi kita iya dah aku dah kontak sidin lagi aja sekali-kali kita ada tukin aja jadi kita aja napa nih ngalih benar nih sekalinya kita dahulu suah menyembati orang waswis sehingga kita dibalakan Tuhan juga sama penyakit tadi itu juga. Jadi kadang-kadang penyakit orang yang kita sambati tadi itu kita ada merasa itu kena juga. Nah, jadi asal kita kadang membalas, bila kita membalas, kita bisa kada bertamuan lawan nang penyakit nang kita rasakan tadi itu kita kada melihat inya merasakan. Tapi kalau kita nang diam, diapai orang kah? Kita kadang orang sambati orang kita kadang membalas ada tuh kena orang tuh kadang kita menyambati lawan tetangga sebelahnya bahualan kita. Orang ini katuju menzalim kita misalnya itulah kita berdiam aja jadi kita ya Allah kadang membalas kadang lawasin pindah gara-gara pian ka wajib jadi pindah kada tahu aku kenapa gerang usahanya bakal lahir orang tetangga sebelah pindah juga sidin sekalinya kita kadang membalas orang nang membalasakan sekalinya misalnya tuh nang kayak itu tuh. Nah, menyembati orang ini kayak itu juga tak. Jadilah intinya itu tuh maksud Nabi kita ini bukan mengizinakan berzina kada, tapi maksudnya itu tetap kita harus waspada, jangan sampai kita bahasa sambatan pinanya ringan kesalahannya, tapi pian ngalih itu kita tak salah menyambati orang, lalu orang tadi itu kada memaafi kita, itu maksudnya. Amun orang yang kita sambati sesama jamaah, kadang-kadang kita jadi kita bertuntung bisa Allahumma sholli ala Muhammad sambil bersalaman berilanlah apa nih benar lawas mana aku tadi menyambati ikam tuh ayah ada apa aja alhamdulillah jadi kita itu aja sudah ada ini ada pulang ya tadi ngalih kita mun di sini alhamdulillah ya Allah kita yakin aja bila orang kalanggar bila orang kamas itu sudah mandi sudah bersih sudah berwudu cuci tangan ya Allah sudah ya ada jawaban anak menyalami ya ada kainan di kamu tuh pian kalau membawa corona aja apalagi ini wali kota kita nih lah wali kota kada lagi jadi orang makin takutan nih pian ini mulai isok nih jadi di mana pengumumannya bila kada bermasker kena razia macam-macam padahal menteri kesehatan dulu mana kan nang bermasker tuh nang garing ya sini kita garing kan dosa di sini ya mun di masjid ulun tuh bila kada bermasker tidak boleh masuk ya ulun yang kadang-kadang tak tinggal paksa bebulik ya masbok tadi Tuhan Joko tak lalu juga buhannya nih ya ada kawainya masih ada nang kekuatan iman dan imun tadi itu jadi kita mana-mana pina garing pina salismaan ayo kada usah kalanggar ke masjid dahulu kena kawan baik kita nang sembahyang hacis ya yam nih aku yam nih jadi higa gugup apalagi di higa sudah jadi nama pina salismaan kita supaya jangan salismaan, jangan betukan tuh, jangan minum es. Ini musim panas payu benar es ya lah. Mun bahari kada apa-apa. Nah ini kan jadi seuzan orang jadi sangkaan orang macam-macam. Nah, jadi intinya itu menyambati orang itu tuh ngalih ampunannya itu maksudnya.
Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, marartu lailatan usriya bi ala qaumin yakhmisuna wujuhahum wa bi azafirihim faqultu ya Jibril man haula'i faqala haula'i allazina yaghtabuna an-nas wa yaqauna fi a'radihim. Telah melewati aku pada malam Isra atas beberapa kaum yang menggaruk-garuk akan segala muka mereka dengan kuku mereka. Jar Nabi nih, waktu aku Isra Mi'raj, jar Nabi melihat ada satu kelompok manusia yang mana manusia ini menguracak muha seorang dengan kuku-kukunya panjang, hancur muha. Maka aku kata, hai Jibril, siapa mereka itu? Siapa garang tulah hatimu hancur menguracak seorang? Maka katanya uji Jibril, mereka itulah yang mengupat akan manusia dan menjatuhkan pada harga diri mereka. Itu orang katuju menyambati orang, katuju maipakan orang, katuju menjatuhkan harga diri orang. Sian kawan abang muha kawanna disambati katuju menyambati. Kenapa? Maka Nabi kita nih lah ketika melihat di malam Isra Mi'raj itu gambaran orang nang menyambati orang itu muhanya hancur karena kuracak saurang. Itu ujar sebagian ulama kita, orang nang menyambati orang tuh nya merasa sampurna, merasa muhanya tuh bungas, merasa kada ada besi aib. Padahal aibnya banyak benar. Kita ini kan kadang-kadang jadi menyambati orang tuh kita merasa kada. Lalu orang sampai payah si anu tuh jar, kada bisa berdagang nih nyatu jar. Seorang jangan disuruh berdagang kada bisa juga. Mendengar orang bang, hayalah salah, ya kayak kambing aja bang jar, kayak kambing dijerat jar. Sekali seorang disuruh juga. Bilang kayak sisiur bunyinya mengaung wara. Tapi harap nyambati orang itu maksudnya tuh. Orang nang katuju menyambati orang tuh nya merasa inya kada besi aib. Orang aja sampai itu macam-macam nyambati orang. Coba aja inya juga. Kalau warakan ya nang aslinya inya tuh. Tahu juga hanya tahu di aib. Menguracakmu maksudnya jatuhan tuh ikam gan juga mau hancur juga nyambati orang macam-macam. Aib ikam banyak banget di dalam juga. Kita nang ini pian ya julun telah jadi kita nih pina bagus itu karena pertama dahulu Allah sembunyikan aib kita itu aja. Anak masih giat kayak ulun misalnya ulun nih contoh Surban. Siapa menyangka pian nang paling tahu aib ulun tuh ulun saurang nang kedua bini. Ceramah ulun kayak ini pengajian. Jadi jadi ini ulun misalnya telah dipalat jar. Misalnya tuh, ulunnya tahu aib ulun misalnya. Kisahnya hadiahnya tuh jar. Nang tahu itu tuh. Nah, Allah sembunyikan itu dengan penampilan, pian juga dengan rapi pakaian, ulun tahu lah. Tapi galakawan pian nang kada bagus tuh pian seorang nang tahu tuh. Jakanya Allah Taala tampakakan tahu tuh. Pas raum pian di sini masuk ke sesaitanan iprit masuk jin iprit. Aja macul ke salawar tapih tahu aib seorang sudah ya Tuhan ikam katuju menyembati orang tuh kelihatan saparanakan butuh ya katuju bila melihat orang lah hati genalnya aja lah hati sekalinya lalu itu di zaman siapa ya Nabi Musa bahari. Jadi pian Nabi Musa tuh sambati orang, Nabi Musa nih pian lah mandi, sini kada suah bano, beti lanjang tuh kada suah, besalawar pang tapi bila mandi itu basilasan. Orang Bani Israel tuh pian bahari bila mandi itu kada beti tilasanan. Ya ada bubuhan manakala nang ulun sakulah di Jawa bahari itu, jabuannya hendak melihat melihat hendak melihat nang bubuhan Nabi Adam ngajar. Nah pas itu kita sembayangan di masjid sana nyebrang sungai. Nyebrang aja jalan jembatan, masya Allah situ orang sebelah sana lalakian sana sebelah sini binian kada bendukan
Jadi kita lewat ya, masukannya punten iya kalau aja kita bila kita lewat nih nggak tapi kakak ada dia mainnya seorang nama lihat nang kasihan jak membawa kamera nih karena nih sudah jadi film BFM nih. Nah jadi Nabi Musa tadi itu bebajusin mandi betilasan jadi disambati orang Nabi Musa nih disambati orang ujar Bani Israel Nabi Musa tuh tahulah jadi bebaju jadi mandi betilasan tuh lah baburut sidin itu lah baburut lah pian lah tahu ya kalau ini baburut lah nama atau nang baburut itu apa tak ganal ya lah nang ya pokoknya ganal bah jadi Nabi Musa aja kayaknya sempurna Nabi Musa tuh ujar Bani Israel nih jaka sempurna Musa tuh nyata bergabung lawan kita sudah bandanya kayak orang juga sidin tuh jadi besalawar tuh nyata sudah di dalamnya lain pada orang gonal beburut. Nah, jadi lalu sidin nih Allah Ta'ala nih hendak supaya Nabi Musa nih jangan disambati lagi sudah. Nah pas ini kan kada boleh berarti lanjang mandi Allah paling kada besalawar katok barang nah ya lah. Nah jadi lalu Nabi Musa nih mandi andak apa ngarannya nih tapi anak beginti salawar nih andak kayak badan damai sidin haji bandam sakalinya larut pian anu nih batunya nih batu nang cina andak salawar tadi nih berjalan begulut membawa salawar sidin salawarko jangan sampai ini ke tabing kade ingat lagi sudah seorang nih kada salawar di dalam sini seandainya mandi mbak nuju atau sini besalawar nang aja kita tuh nang besalawar simpak biasa aja tuh sampai orang laluan padang sungai nih jurang kadenya beburut kade sekalinya sidin kayak kita juga aja batu lalu tamandak imbah orang melihat sudah bahwasanya apa ngarannya Nabi Musa kayak orang juga nih nah lalu sidin akhirnya batu ini tamandak ke situ supaya jangan lagi disambati belain pada orang. Nah jadi jangan tidak sambati orang terus Nabi Musa tadi nih. Nah jadi nih aku dan Nabi kita melihat ada satu kelompok manusia nama garu-garu sekalinya betakon malaikat Jibril siapa nih itu adalah orang nang katujuh menyembati orang menjatuhkan harga diri orang. Kenapa maka digambarkan sebagai nih menguracak muha karena orang nang menyembati orang tuh kayaknya inya kada badas inya kayaknya paling bungas kayaknya paling sempurna padahal rak ya tahu tuh nah kita tuh ya juga tadi orang nang mengaji bis maka bisa mengaji lalu ikam nejar sekali seorang mengaji banyak pada salahnya pada seorang lagi. Nah itulah artinya aib seorang tuh ada aja juga. Namun sudah kita nih lah melihat ke rumah sakit tuh hilang ada nang seminggu kada mandi ada nang sebulan kada mandi ada nang nih paparutan sini bekas operasi misalnya titikan tahi aib kelihatan dah hanya itulah manusia nang aslinya tuh amun kita mangganang nang kayak itulah kada hakun menyembati orang seorang jangan kayak itu juga lihat hati kita nih lah ujar ulama kita amun hendak kita nih tahu kita nih bola pamalar kah kadakah kita musafir lawan kakawanan tulakan ke Jawa seminggu. Nah amun di sini nah bagi nasi bagi ini baikan naik tapi kalau kita dalam perjalanan pian tahu toh makan bersembunyi hati sidinnya menyurangan makan ya maka di rumah baikkan benar ada duit hutang bang duit 30 aku ada berduit juga aja itu jurang ulama kita tuh sifat kita nang asli ya waktu musafir tuh kalau kita kalau kadang-kadang di perjalanan kita guring nah diga kawan taliur amun sudah nang kita nang di langga di kakawanan kita santai nah berasih sudah tapi waktu musafir mati tikaan guguran itulah kita aslinya tuh aib kita kelihatan di waktu musafir tuh awak berbau pada orang sekalinya sekali membuka salawar kuning salawar sudah kada berganti-ganti misalnya nah keluaran aib kita katanya nyembati orang tuh karena kita kayak itu juga dan makanya Nabi menggambarkan Allah Ta'ala gambarkan orang nang ketujuh menyembati orang itu muracak muhanya seorang artinya inya tuh gan beisi juga kekurangan kemudian
Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, atadruna manil muflis? Qalu ya Rasulullah, al muflisu fina man la dirham lahu wa la mata'a lahu. Faqala al muflisu min ummati man ya'ti yaumal qiyamati bi salatin wa zakatin wa siyamin wa hajjin fayati wa qad syatama hadza wa akhadha mala hadza ila akhir riwayat. Apakah kalian tahu ya Nabi? Apakah kalian mengetahui siapa orang yang bangkrut itu? Bangkrut bahasa Banjarnya itu takur. Tahulah siapa nang bangkrut? Ujar sahabat, wahai Rasulullah, orang yang bangkrut menurut kami adalah orang yang tidak ada baginya dirham dan harta benda. Duit habis, dagangan habis, harta habis pada tahan. Itu bangkrut. Menurut kami Rasulullah, bangkrut itu tuh kada bisi duit lagi, kada bisi modal lagi, habis harta benda, bangkrut ngarannya. Asalnya banyak hibak jualan ya Allah, pencari kinan orang tuh segala mie berapa kardus segala, kemudian hibak warung 2 bulan je ampeh berjualan. Mana apa aja apa barang pian habis ya. Kan maka habis dihutang orang kada bayar-bayar. Ngalihnya tuh pian lah kita berjualan di kampung rajin tuh leh. Mulah warung pemuda sudah supaya payu mulah wadai nang gugodoh tu genal pada orang 3 pisangnya 1.000 aja harganya. Jadi warung-warung nang pisang belah 2 nih kada payu ibu cuma orang di kampung nih pen 5 tadi pula kena lah bayarnya lah aja. Mulah wadai gena-gena sebulan kada lagi berwarung. Catatannya 2 kaping buku sudah hutang orang sekampungan. Ada nang pisang belah 2 tadi itu nya tetap aja bawarung kagak genalan bulah. Akhirnya seorang payu tapi duitnya kada ada. Sabulan aja tutup warung. Napa pihak berjualan biasa nukar pisang ada lagi aja. Duitnya habis, akan apa habis? Tahu ngaliban aja orang kampung nih dia berjual kita. Kada nang bayarnya. Kan nukar rokok, ambil rokok kena lah aja sebungkus aja. Hendak ditagih ya sapupu sakali. Hendak ditagih paman saurang nang katujuh boroko di situ. Hendak ditagih acil nang katujuh betu tukar. Acil saurang kan di kampung tuh biasanya kan sa keluargaan aja sabarisan di situ tuh. Saurang nambah warung surangan, mantang-mantang anak amanakan berjualan dasar kada bayar juga. Akhirnya sabulan juga ampih berjualan. Orang bila kita nih bakal warga tuh lamun masalah berjualan ti bayar dia ya. Kayak namun masalah manawari lain pulang ente ya kada habis wadai tadi itu diantar sidina ya. Ini bedahulu sudah kita bakal warga kalau lejar. Tawarannya lah celah aja. Man ulun mana nama biduan ya. Menjok pintol 10 biji 2.000 aja bayar. Sisanya aja kita bakal warga kalau aja. Habis nambi ini bemamai tarus di rumah mana hujungannya kalau warga barataan manukari. Nah, cucu anak manakan bangkrut akhirnya. Nah itu bangkrut ujar sahabat nih. Tapi Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, orang yang bangkrut itu maksud Nabi ini bangkrut di akhirat. Orang yang bangkrut daripada umatku itu adalah orang yang datang pada hari kiamat dengan salat, membawa sembahyang. Wah, banyak pahala sembahyang, membawa zakat, puasa, haji, lengkap rukun Islam nang 5 tuh digawe sidin, sampurna pulang. Maka datang kepadanya. No, bangga kalau kita inilah tuh ya Tuhan pahala ikam. Tuh nang gunung-gunung tuh barataan tuh pahala ikam barataan. Pahala apa ya Allah? Tuh ikam sembahyang. Tuh ikam haji ada situ. Ikam anu ada. Panyugihnya kita sudah di akhirat nih. Nah, bangga kita nih pas kalau kita banyak bisi amal diterima Tuhan pulang nyata surga sudah balasannya nih ujungnya kita ke surga karena ditimbang berat banget amal kebaikan kita. Maka datang padanya sedangkan ia telah mencela ini, mengambil harta ini, dan ia mencemarkan harga diri ini, berjalan membawa amal kebanyakan tadi itu bangga kalinya jurang stop dulu. Ikam pernah mencela aku, ikam pernah mencemarkan harga diriku, ikam pernah memukul aku jauh orang pulang, ikam pernah menumpahkan darahku, ikam apa ngarannya pernah manu aku ini. Kita nih dijaga orang kayak apa? Kita hendak ke surga sudah, stop dulu, kenal kahlawan aku, kenal
Napa habarna? Hendak ka mana pian? Ulun hendak ke surga. Stop dulu. Ikam semalam membuang sandalku kalau jar. Nah mana ya? Inya jar ulama kita di akhirat kaina Pak Ai bola. Memori kita nih ingat kita berataan. Memori kita mulai kita balik sampai kita meninggal tuh. Taputar langsung ingat. Pian kalau semalam ambil TV ulun hanya menukar ulihan jaga kubur ha pulang. bari orang duit jaga kubur 3 hari na mengaji dapat duit 1 juta sana yang kegenangan kada bisi TV nukar TV 2 hari kemudian diangkut maling lawan mesinnya diangkutnya berataan. Akhirnya tatamu di akhirat lawan nang si maling tadi itu betamuan pasti betamuan pian. Makanya kita orang-orang fakir, orang-orang nang kada bisi pangkat, orang nang kada bisi kenalan di polisi, tenang aja. Amun orang bisa kenalan di polisi nyaman. Pak, tolong birisakan TV-ku hilang. Nih siap-siap ya. Duitnya banyak orang. Langsung digawi orang. 2 hari kita tangkap malingnya langsung. Adik kita malah lapor ke sana. Cek. Di mana hilangnya, Pak? Di Kelambu hilangnya jar. Oh, Kelambu. Jadi betul Pak pian di mana tik ya. Nggih, makasih Pak laporannya sudah kami terima. Mudah-mudahan tatamu aja. Buangnya laporannya tadi sudah. Berapa hasil kita menjaga ini ada dapat duit juga. Misalnya tenang kayak itu ada jatahnya nyaman cari malingnya nih kada ada muda. Dakonnya. Buahnya tenang. Nah, tapi kita ayo aja. Maraha dalam dunia ini kita ada bertamuan. Tapi kayaknya mun seandainya si maling tadi tuh bertaubat nyelawan Allah Subhanahu wa taala, lalu banyak besi amal ibadah nih. Nah, jika kita ikam semalam. Sini. Bolehkan TV kok. Bolehkan kendaraan kok. Bolehkan mobil kok. Bolehkan ikam ambil tanahku semalam mengangkat ini macam-macam. Kada ada lagi kisah mana ada TV di akhirat ini mana kan mobil kada ada. Jadi malaikat napa? Amal ikam beriakan. Aman apa? Sembahyang ikam karena pokoknya sampai ke mandak. Berapa bayarannya? Sabulan sembahyang. Boleh kan? Nih banyak juga aku besi modal lagi jasiden. Kada bapak itu. Hanya salangkah berjalan. Stop dulu jurang. Ikam semua ambil waloh kok. Aku hanyar mah hendak malihati sore malihati masya Allah sumangka gana-ganal waloh esok rencana hendak mamutiki malamnya dikata orang berdahulu sekalinya. Malamnya bulik orang nambah karong berjualan orang walau kita hilangan masya Allah mana walau kau aja kita ikam selama ambil maka sudah sembahyang sebulanan diambil orang sudah kayak apa membayarnya walau udah aku minta pahala ikam sembahyang puasa sebulanan nah ini belum lagi orangnya di kampung dasar orangnya nih maling sekampungan bermasalah sidin tadi nih kada soal di penjara aku aja maling internasional kada usah tangkap ayo aja tapi kena di akhirat nah berkurang belum sampai ke surga lagi habis dihadang orang pulang ayo jurang kayak apa lagi aku membayari kada lagi sudah amun itu jurang dosaku barang tingku tiakan ikam aja membawa sudah akhirnya membawa dosa banyak pahala habis kayak apanya lagi lempar aja tuh ke dalam neraka lagi sudah orang tuh dia lempar inilah aja Nabi ngarannya bangkrut itu makanya kita nih banyak makanya bagus saja lah silaturahim pemaafan berdilaan ya lah bahasa kita nih orang Islam ini bagus banget lah zuhur asar maghrib isya subuh asal orang tuh ketujuh aja sampai yang berjamaah biar insyaallah kita kada ada merasa hati lawan orang tuh Allahumma sholli ala senyum-senyuman. Bila kita nih mau senyum disalami senyum itu berarti kada ada masalah lawan sidin tuh. Tapi mun bepaling mohon aja. Tuh takuni bahasana papian baje maka papian bu maka pina situ pina nyalami ulun harus utang beres kada dibayari aja. Oh, tapi bila berutang beres. Dahulu pangpian kada ingat kah? Aku mikirakan siang malam apabila bayarnya situ besalaman terus. Masya Allah aja mana kita sana berapa garang semalam bayari udah selesai ada pian kadang-kadang orang tuh kita ini kada tahu pang lingkaran masyarakat nang kita orang kampung kada tahu pang makanya kita tuh napa sudah pian kada ada masalah kada ada aja ya ada juga napa ini pian kada ke masjid lagi kenapa maka ada kalanggar lagi
aku kada hakon be imaman lawan sidin tuh jar. Nah pagarang sidin semalam minjem sindoko sabuting kurang, minjem sindok 100 membulikan 99 sabuting kurang, nyatanya tuh kunamai sudah di situ nah becet habang sudah. Nah, aku bilangnya imam asukan husuk aku nah pagarang sindokku kurang di sidin. Astagfirullah jaga sindok aja sabuting. Ayo antarakan siapa gan agak sindok kada masalah harganya tuh kada pian kada kon maantar tuh aja kurang maantar. Nah jadi kita ngalih pian berhubungan, makanya ada sebagian orang tuh belah ada nang kada hakon masyarakat ngalih, apalagi maaf ya kadang-kadang mungkin kita kada bisa berkumpul di langgar, kada ada yasinannya di komplek tuh pian masing-masing sudah masuk ke rumah trik ya kunci daya lagi sabalah maling baangkot bawa mobil nang anu kada tahu. Bu ada kamu lihat kulkas ulun hilang, TV ulun hilang pahadangan bulik hari raya semalam. Ada kapian melihat orang mangkot, dia tahu aku aja. Padahal melihat sidin tadi itu. Tapi kenapa ya? Kada ada, cuek, kada ada apa-apanya. Nah ini bila orang tuh kada ada majelis, kada ada langgar, kada ada nang biasan berkumpulan tuh kada ada. Masing-masing aja sudah. Kada ada merasa bertanggung jawab tuh kada ada. Kada ada kalau misalnya bu ulun hendak kaula sungai lah anu pian kada boleh kalau inggih ayo jaja bae pian anu pangarannya teh ulun bisa menjaga iyakan ja bila ada orang ulun lihatakan lagi aja da sabuju dilihatakan sidin bila ada orang maambil ulun lihatakan lagi aja nah diangkut urang badataan lihatakan sidin maksud dilihatakan gitu nah kalau ada nah ditagurakan kayak itu nang bagus tuh kita jadi ada kadang-kadang tuh orang tuh lah kada bermasyarakat kenapa ya karena ngalih masalah tuh ini penyinggungan, nang ini penyambatan, nang sebelah sini pulang pemalar orangnya. Buah tuh gugur surangannya diambil sidin juga. Berhitung nah 5 bernomor 1, nomor 2 hilang sabuting. Sebayang hajat sidin. Ada kadang-kadang tuh lah. Nah mangga di halaman kan kita komplek perumahan ini ada mangga, ada 5. Makanya kita lihati besi pidul mangganya tadi itu besi pidul ada nomor 16, 17 hilang nomor 17 nang ini nih oh mah jasidin siapa mau ambil mangga kong ini nih jan mangga seorang lang ini di pinggir jalan yang ngaran di pinggir jalan ini orang kacar ya melihatnya lah ayo dah lasakan aja itu misalnya tuh ini gak ada bilang sembahyang hajat mendoakan mudah buntau parutnya aja nah kada kau berdiam di komplek itu berdiam di padang warik aja sudah. Kenapa ya? Kadang bagian tak salah orang yang ngaran kita di komplek perumahan tuh maklum kekanakan kadang-kadang begayaan kadang-kadang ayam masuk macam-macam. Nah itu manusia tuh kita. Jadi ada orang sebagian aku jadah kon mengaluar lagi sudah saja. Nah ini bangkrut ya Nabi kita. Kemudian waqala sallallahu alaihi wasallam man kanat indahu mazlamatun siapa nang ada kezaliman maka hendaklah ya Nabi kita minta halal aja sudah sebelum kita kena bertamuan di akhirat. Jadi mungkin kita ada nata salah-salah aja Nabi kita udah tampulu masih hidup berilaan. Nah itu nang kaya si wali kota kita tuh kan ada nang rekamannya tuh jadi berilaan jasirin kalau tersalah jasirin. Nah itu jadi artinya memang nang kaya itu sawajarnya tuh. Kemudian sambungannya insyaallah kita sambung di minggu akan datang. Itu ada pulang orang minta dua salamat lah.